Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Каҫал тӑрӑхӗнче пулчӗ. Унта вӑл наци программисемпе килӗшӳллӗн пурнӑҫланакан проектсемпе паллашрӗ. Строительство енӗпе ӗҫсем лайӑх пынине палӑртрӗ Олег Алексеевич. Каҫалсен пысӑк савӑнӑҫ. Харӑсах кунта виҫӗ спорт объекчӗ хута кайрӗ. Вӗсенчен пӗри – Кӗҫӗн Ҫӗрпӳелӗнчи Кӗтне ача-пӑчапа ҫамрӑксен спорт шкулӗнчи спортзал. Ку объекта ҫӗнетме республика бюджетӗнчен 7 миллион тенкӗ ҫурӑна яхӑн уйӑрнӑ. 560 пин тенкӗ ытла муниципаллӑ округ хыснинчен. Ҫап-ҫут, питӗ лайӑх спортивный зал. Ҫакӑнта ялти каччӑсем, хӗрсем каҫпа та ҫӳреме пулать. Тренер ставка выделять тӑваҫҫӗ. Тӑманлӑ Выҫли тата Ҫӗнӗ Мӑрат командисем туслӑх матчне ирттерчӗҫ. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин 2030-мӗш ҫулччен ҫӗршывра пурӑнакансен 70 проценчӗ спортпа туслӑ пулмалла тесе тӗллев лартнӑ. Каҫалсем спорта юратаҫҫӗ. Ялти фермерсем тата ытти услампа ӗҫлекен каччӑсем хӑйсен футбол клубне йӗркеленӗ. Ял тӑрӑхӗнче активистсем, эпир уже ҫичӗ ҫул ӗнтӗ общественнӑй ӗҫсемпе ӗҫлетпӗр. Пуҫласа эпир футбольный клуба тӑвас тесе исток ятлӑ парас терӗмӗр. Вот пӗрремӗш форма ҫавӑн пек турӑмӑр. Кайран ӗнтӗ икӗ ҫул вылянӑччӗ кун пек турӑмӑр, иккӗмӗш комплект пулнӑ, и виҫӗм ҫул акӑн пекки турӑмӑр. Ӳссе пыратӑр. Ӳссе пыратӑр, да, и спонсор та тупӑнчӗ пирӗн. Вулавӑшран шӑпӑрлансем те, ялта пурӑнакансем те тухма пӗлмеҫҫӗ. Всезнайки ятлӑ кружок пур ӗнтӗ пирӗн. Унта проблемӑсем ҫинчен те калаҫатпӑр шкулта. Ӗнтӗ 58 ача, нумаях мар та, но пурте ҫӳреҫҫӗ, ҫӳреме юратаҫҫӗ. Ак Пушкин карттипе хамӑр тӑрӑхри храмсемпе паллашрӑмӑр. Акт залне ҫӗнетесси пирки те сӑмах пуҫарчӗҫ кунта тӑрӑшакансем. Урамра республика Пуҫлӑхне каҫалсем тӗрлӗ ыйту пама пултарчӗҫ. 58 ача кӑна вӗренеттерӗҫ, ну пока терӗҫ. Мана савӑнтарчӗ вӑл пока тени. Енчен те ҫав покана эсир ҫирӗплетсе ватӑр-тӑк ҫитес ҫулсенче ҫав ҫавӑнта ача шучӗ ҫитесси вара веҫ тӑвать. Комсомольски тӑрӑхӗ ГТО енӗпе республикӑра иккӗмӗш вырӑнта. Халӗ кунта ҫӗнӗ йышши спорт хатӗрӗсене лартнӑ. Ку проекта «Спорт пурнӑҫ йӗрки» федераци проекчӗпе «Демографи» наци проекчӗпе усӑ курса пурнӑҫланӑ. Сумлӑ хӑнасем Комсомольскинче футбол стадионне уҫнӑ ҫӗре те хутшӑнчӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗпе танлаштарсан пирӗн Чӑваш Республики спорт объекчӗсемпе, сооруженийӗсемпе самаях, ну, вӗсемпе тивӗҫтернӗ шайпа самаях ҫӳлти шайра. Комсомольски районӗнче эпир, ман шутпа, ҫак хамӑр ӗҫе эпир мӗнле йӗркеленине питӗ лайӑх тӗслӗх куратпӑр. Кунта эпир пӗр харӑс виҫӗ спорт объекчӗ уҫрӑмӑр. Ҫакӑнта пурӑнакан халӑха, шкул ачисене валли те, тата пурӑнакан халӑха валли те спортпа туслӑ майпа майсене аталантарать. Чӑваш Енре спорт инфраструктурипе тивӗҫтерессипе ҫӗршывра виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнать. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Николай Скворцов.